Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video ini kita masuk yang part buffer solution ya. Masih lagi chapter 7 buffer solution. Buffer in Malay penimbal, larutan penimbal ya. So what is buffer solution? Buffer solution ni maksud ini dia punya definition ya. Definition dia adalah seperti ini. Kalau keluar exam dia ada ayat seperti inilah. Jadi kalau dalam bentuk gambar, if you have buffer solution like this, alright, and the buffer is pH 5, okay. When you add small amount, dia mesti small ya. Small means mungkin 1 mil, 2 mil ya. Small amount of base, okay. The buffer is able to maintain the pH ya. Jadi maksudnya kalau ikut secara logiknya, when you add base to the buffer, pH dia larutan ini akan menjadi semakin bersifat base lah. Kerana kamu tambah base kan, that means the pH will increase ya, more than 5. Kan, kerana dia tambah base. Tetapi buffer ini bermaksud dia ada ability. Dia ada ability to maintain ya. That means when you add small amount of base, that means the pH will remain 5. For example ya. Kalau ini buffer ini larutan dia pH dia 7, that means when you add small amount of base, the buffer able to maintain the pH at 7 lah. Tapi dia mesti small amount. Kalau kamu letak banyak, dia tak boleh juga. Ya, buffer ini dia ada limitation dia, iaitu dia hanya boleh able to maintain the pH when only a small amount of acid or base added to the buffer lah. Acid pun sama juga. Kalau kamu add small amount of acid, the pH will remain 5 lah. Maintain the pH with 5 lah. Okay. Kalau ikut logiknya, when you add acid, okay, the pH will decrease kan, because the solution become more acidic. However, in buffer dia ada kebolehan untuk mengekalkan pH dia. Tapi dia mesti small amount lah. Kalau letak banyak, kamu letak 10 mil ke 20 mil, buffer tidak akan berfungsi lah. Jadi itu adalah definition base bagi satu buffer. Melayu dia adalah penimbal, larutan penimbal ya. So we have buffer pH less than 7, we call it acidic buffer, ataupun yang pH lebih besar daripada 7, ataupun kita panggil dia adalah basic buffer lah. Jadi kalau acidic buffer ini dia dihasilkan daripada weak acid ya, weak acid with garam, dan kalau dia adalah basic buffer, dia dihasilkan daripada weak base dengan garam dia. So maksudnya buffer ini ada cara dia dihasilkan lah, iaitu dengan mencampurkan weak acid dengan garam, ataupun weak base dengan garam ya. Kita tengok di sini. Okay. Contoh acidic buffer. Okay. Acidic buffer ni kalau saya lukis gambar sini, contohnya kamu ada satu weak acid ya. Ini adalah contoh weak acid yang popular dalam our daily life, which is acetic acid ya. Acetic acid ni adalah cuka yang kita makan tu. Ini dia ya. So kalau final exam kita boleh tahu dia adalah weak acid kerana ini adalah bahan yang common in our daily life lah. Ataupun dia beri nilai Ka ya. Ka mean pemalar penceraian bagi weak acid ya. Jadi kalau ada satu soalan diberikan nilai Ka, that means that is the weak acid lah. Kalau dia tak ada nilai Ka, maksudnya dia strong acid, seperti yang saya ceritakan sebelum ni lah. Jadi maksudnya buffer dihasilkan daripada campuran acid lemah ya dengan garam daripada acid itu. Kalau kamu tengok di sini, dia ni CH3COO dengan CH3COO juga ya. That means dia mesti campuran antara weak acid dengan garam daripada weak acid ini. Macam tu. Okay. Dia tak boleh kalau CH3COH di sini, dia sini adalah bukan CH3COO. Tak boleh. Jadi dia mesti garam daripada conjugate dia ni. Nampak tu? Conjugate means dia mesti spesies yang sama between acid dengan salt ya. Dalam kes ni dia CH3COO lah. Okay. So that is buffer. Jadi bila dua bahan ini dicampurkan, dia akan menghasilkan satu nilai pH. Dan kalau kita campurkan dengan satu small amount of acid or small amount of base,
dia akan able to maintain the pH bagi larutan inilah. So that is what we call an acidic buffer ya. Jadi acidic buffer dihasilkan daripada weak acid. Dia tak boleh pakai strong acid ya. Kalau strong acid dia tak menghasilkan buffer lah. Dia mesti pakai weak acid. Dan kalau dia pakai weak base, dia akan menghasilkan basic buffer. Jadi untuk basic buffer, contohnya adalah dihasilkan daripada ini weak base, amonia kan, weak base. Amonia ni kalau soalan dia mesti nilai Kb diberi ya. 1.75 kali 10 negatif 5. Ini memang nilai tetap bagi nilai pemalar penceraian bagi amonia lah. Jadi nilai dia ini. Jadi kalau diberikan nilai Kb, that means this is weak base. Okay. Kalau Ka weak acid. Dan ini garam daripada weak acid ni. Weak base ni. Jadi kalau kamu tengok dia spesies yang sama. NH3 dengan NH juga ya. NH dengan NH ya. Jadi maksudnya kalau nak menghasilkan buffer dia mesti datang daripada weak base, okay, dengan garam daripada weak base ini. Tengok garam dia kan dia sama spesies macam ni tadi pun sama juga. Weak acid dengan garam daripada weak acid itu ya. Okey. Jadi maksudnya di sini ialah dua bahan ini dicampurkan dia akan menghasilkan buffer ya, buffer. So this buffer have a pH value. Jadi if you add a small amount of acid or small amount of base, the pH will remain constant ya. Tapi dia mesti small je lah. Kalau dia letak banyak, dia buffer tidak akan berfungsi. Okey. Jadi kita boleh kira nilai pH bagi satu buffer dengan menggunakan persamaan ini ya. Persamaan Henderson-Hasselbalch equation ya. So this equation is generally to calculate the pH value for buffer ya. Jadi seperti contoh ini adalah weak acid ya. Ini adalah weak acid. Okey, Ka diberi. Okey, dan ini adalah garam dia, salt daripada weak acid itu ya. Jadi ini semua adalah macam mana nak terbitkan persamaan ini. Kalau kamu baca dia adalah sebenarnya how to terbitkan persamaan Henderson-Hasselbalch itulah. Jadi saya pergi terus kepada conclusion dia. Jadi acidic buffer tu formula dia adalah seperti inilah. Ini ya. Ini yang kuning ni ataupun ini sama je. Ini. Okey. Jadi persamaan dia adalah untuk satu acidic buffer. Okey, kalau kamu ada satu buffer yang bersifat acid ya, pH bagi satu acidic buffer, maka dia punya persamaan adalah ini ya, pKa campur log garam, kepekatan garam yang ni, garam dengan kepekatan bahagi dengan kepekatan weak acid itu ya. Lepas tu pKa ini dia adalah sebenarnya negatif log Ka lah, ini dia. Okey, ini negatif log Ka. Jadi negatif log Ka, Ka akan diberi. Okey, jadi kamu tekan calculator negatif log Ka adalah nilai yang akan diberi. Jadi masukkan di sini dan log ini concentration of salt dengan concentration of weak acid juga akan diberikan, so you can calculate the pH. Okay, by using the similar method untuk basic buffer. Okay, kalau basic buffer contohnya yang tadi itu, you can calculate the pH ya. pH boleh kira jika ada diberikan weak base ya, weak base dengan salt ya. Jadi you can calculate the pH bagi buffer ini. Macam mana kira dia? Dia menggunakan formula yang sama juga. Okay, iaitu yang ini. Okay, conjugate acid. Conjugate acid ini adalah perkataan lain bagi salt itu ya, concentration. Ini adalah simbol bagi concentration ni. Ini maksudnya persamaan Henderson-Hasselbalch ni kamu mesti menggunakan data concentration ya, in molar. That means kalau kepekatan weak acid ataupun kepekatan salt bukan unit molar, kamu kena tukar dia kepada molar ya. Jadi ini PKB adalah negative log KB. Jadi tekan calculator, negative log KB akan diberi. So you can calculate the pOH ya. So from pOH you can calculate the pH lah. Jadi kalau nak kira pH dia sama dengan 14 tolak pOH ya. So you akan dapat pH lah. Okay. Jadi kalau acidic buffer kalau acidic buffer dia pakai formula pH. Kalau dia basic buffer dia pakai pOH ya. Dan ini PKB. Okey,
kita tengok dua contoh yang simple. Okay, given to you is a buffer like this, ya, satu buffer dengan weak acid CH3COH cuka makan, ya, atau acetic acid ni, which given molar is 0.1. Okay, and the Ka bagi acidic ini, weak acid ni adalah 1.7 kali 10 negatif 5, ya. Ini acid, ya, jadi that means you akan diberi nilai Ka lah. Dan concentration of the salt, ya, given is 0.5, maka tidak perlulah tukar dia punya unit dah lah, pasal molar dah ada, ya. Jadi how to calculate the pH? Okay, so since this is acidic buffer, ini acidic buffer, ya. Kenapa kita tahu acidic? Kerana nilai Ka diberi. Jadi by using formula Henderson-Hasselbalch, pH is equal to pKa plus log salt over weak acid. Okay, negative pKa is negative log Ka, ya. pKa is negative log Ka. Campur log, concentration of salt is given 0.5, concentration of weak acid ada 0.1. pKa is negative log A, iaitu negative log 1.75 kali 10. Ini campur dengan ini. Kamu tekan calculator log, buka kurungan 0.5 bahagi 0.1. Dapat 0.7, maka selesaikan ni dapat 5.46. That means the pH for this solution buffer is 5.46, ya. Jadi dia maksudnya dia memang acidic buffer lah, kerana dia punya pH less than 7, ya. Kenapa? Jadi maksudnya betul lah ni, logik lah, kerana ini adalah acidic buffer, ya, kerana dia weak, come from weak acid. Jadi ni formula, ya. Ni log A bahagi B kan. Jadi tekan calculator, ya, ini. So dapat 5.46. Okay, next example is basic buffer. Nilai bagi molarity of weak base is 0.25 and Kb is ini. So ini weak base, that means dia ada Kb lah. Kalau weak acid tadi dia mesti beri nilai Ka, ya. Dan garam dia ni diberi molar 0.3. So how to calculate the pH? So since this is basic buffer, because diberikan nilai Kb, maka guna formula Henderson-Hasselbalch yang POH, ya. Jadi POH pKb campur log salt over weak base. Okay, ini campur log 0.3. Concentration of salt ada 0.3 dengan concentration of weak base 0.25. Jadi tekan calculator, you akan dapat POH, ya. Ini POH, ya. Jadi 4.019, maka kira pH dia 14 tolak ini, ya. 14 tolak, because pH campur POH sama dengan 14 lah. Jadi kalau kamu nak kira pH, 14 tolak POH ni, ya. Jadi dapat 9.18. That means pH ini adalah 9.18. pH tanda unit, ya. Jangan letak unit pula. Jadi since the pH is more than 7, that means this is confirm lah, this is basic buffer, ya. Okay, so itulah dia macam mana secara ringkas berkaitan dengan buffer, ya. So buffer ini adalah satu larutan yang mana dia adalah satu campuran between weak acid or weak base dengan garam daripada spesies yang sama, ya, ataupun dipanggil conjugate dia. Okey, kita pergi kepada slide nota seterusnya dalam part yang kedua. Terima kasih.